Tringni salsa salni sikang de haste ganangai kaisa issue no tiyui Dr. Otul Deborma tai kaisa kuisu media channel logo je statement publish khlaijak mana abon tui haste ni lukurok kabang mano comments laikhatai baksa buksu confuse bongkha tawuk abon tui no ni sakbai thang tei nini mothani bukhak tui bobo hai phirok mongtongnai je Dr. Otul Deborma samani 21st December ni horo eba 22nd December ni sala tiprasa ni bisikatal ya poila bosak je tiprasa rak ni bisikatal ni je samano tabuk jungto khana kani ni amse bo state level no kari state level bai baksa no kaisa hohom dodam tring bisikatal phala janga thangai tongo ajaga promote boro bisojit daimari khut chini bubagra tongnani koktoma chang mankha ke nini sakbai thang eba nini tiprasa hukumo bodol ni bukhakti bobo hai phiro mung tongnai o statement ni against to actually ang mia okribo jeta ang nukmani te media ba social media ni bisinti ke koyekta statement nukha বিশেষ করে tabuk sini BJP ni MLA sini Krishnapur constituency ni sini respected sini Dr. Otul Deborma bini je statement tini to already 19 khana ke 20 te khana salsa se tongko khana salsa pai khang ke tiring ni jatono hom dom khlai tiarong lajak azarawa ani statement amun tongnai sing khaklayo taklai bisiwang kai sing sarati prawono joto tita sabor songrok atiring atiyei kaham awareness khlai tongman jarawa sing taklai bisiwang kai kaham kaina bakha khlobai na khlai mana na nai khlai mani tabok jehetu IPA tite BJP government khaja azarawa jeta tiring bisina tuyei haikaba tiring bisikatalna tuyei je debate controversy khaimane abato belaino wanama sangsa te lasna sangsa taun ba inke sang tiring abasini kaisa particular party ni hamgani bagai biya haikaba kaisa particular ne mo community ni hamgani bagai biya amongkha overall sini jeta tipra sabosoni bagai sang celebration khaile chemane sang nukha agebo jeta sang khanaka je lai thangja sini kabang ma hukumo tei tongnai rok bo 30 years jarate omono celebration khlai chayo hotat seke tabuk omono divided khlai kok salainani to o jarawa sang actually ani statement angka ngobono support khlaiya sang tabuk kabang mana preparation nalai dongo khana salta tongthang kai sini tiring amna tei sang jatono tongthang laijak sini bosongni borokno sang thansa khlainai bagai kaisa sini common ideology abono sang mankha aboni bisinti khene sang biskango tei kusugo kaimana no omo hai kha khai dongo dai dini je statement abo actually personal political fight ne babai kono ongai mano hai keba others jeta sini bororona divided khlainani a policy no ongai mano so aboni bagai omo hai personal political ni je mainly haikaba nizini designation haikaba nizi tiprasani bisinge divided khlai kujugo kanani abon angkai sing totally oppose khlayo ani personal te ani organization bisingte sing bises khlai sing nukha last mowa 2000 jeta sono sing IPT je edisio government haipro apro officially babe haikaba government ni omotui khlaina declare khlaijak atiring bisiabo officially babe no holiday bo declare khlaijak event khabo khlaijago celebration bo khlaijaka abuni pore ngai haina hai CPM ni government fainai CPM ni tiprasar ona divided khlaiai CPM ni GMP ni leaders rongno divided khlaiai borok sini atiring no onek kisu khlaina mane cool down khlai tangka haikaba abono unrespect khlai tongjakha abono kuchu ama celebration khlai rajaglia oma hike kabangma jingal nu katabo khaina hai jeng abono revive khlaina ne bagai jeng chesta nalai tongo event
especially taklai BCO hangkai I think ani je report hangkai every district, every subdivision, every block wise, every para wise bo khlainai tongo asake popular ngi thangjak lukurok jotono sini bubagrani bongsorok hekaba sini tabukni je 184 jan ne rajani dorsong rok tabuk jotono ya tagai omono sini common ideology omoni disingti kina sangbus kangate ko sogo kanane bagai jotono tini sacrifice khlai samang khalai tongo belaina unluckily tamne sanane sangkha khlai mane at least IPA tite BJP government thamani disingo sangaba government through suike kaisa holiday khlai declare khlai roi nai government through suike sangabna tebe government sati khai help na hoi nai sang o tiring disino sang tebe program kotor ke khlai mana ne bagai sang one shot khlai mane tabo khona sang government through suike sangabna declare khlai me ako abani bagai bas kanga kok sablai tongo bas kanga tebe ko suga to saitla mane bagai ama haita tabuk to norok nuni ningde samani je government no norok asaboi kabangma o tring bisi katal khaitani help manana subasu manana nei piaba norok ni alliance ni BJP ni khoroksa MLA no tabuk tiprasha rok ni abohai tring bisi katal salno ni kok saitong marok no bobohai matong na abona ang tasinga saka abo actually personal political mileage na mana nibagai hekaba sini boror na taisa divided boini chukle ba boini bo songbai chukle re jamani di singo sini boror na divided khlai kangkai botei bobini political personal political careers namani hekaba personal political ni je designation na tai ko jugo karnani omo hekno ngi mano boini chokrant so aboni bagai ani humble request tongnai ani opinion tongnai at least mo hai tiring bisi abo tibra sani bagai last 30 years celebration khlai phajang ka or 30 years ni jarawa पहिला नि सिनि चेंगजा नि जरावा ताबुक जरा divided khlai bagai nai tongai khaiba tabuk di opus khlai tongai ba 30 years sole bo jaga ba thangi tongai khaba afterlai tabuk ni bagai tabuk ni je opus khlai mane award 30 years celebration khlai thiman jarawa afterlai award tangi phajaba after tangi comment khlaiaba abo hatat kai 30 years lai thanglak agla bisiwa even ki abo Indian historical record amna chances sungoi dongo jarabo tabuk omo haijarabo se tei matra yago dongone 24 hours yago dongo hekaba Indian ni bisingo baike biang tike award painai hatat ke social media ba thangi nai omo haike tiring ni birudde ka sane tiring opos khlainani tiring bisina teinai negative comment khlaine habta tabuk jaraya so abo ibagina I think abo kono mohol tuye haikaba fatar hani boror ni chukle ni bisipikno abo ongui mano haikaba sini borona divided khlainani political ni mileage nanani sini nation ateibo urumuru khlainani haikaba sini dafani boror na religion ni bisingtiye onek kisu sokranto khlai kono amon divided khlainai amono sini borona orai porai khlainani obosarate kono kore sinu khallas sini CPM ni jara government tongai rok GMP khlainai TSU khlainai TYF khlainai borobo sei rokom babe na thangjaka ini 25 years tigrasana je divided khlaimane kono dine phono omo tigrasana thancha khlaimana na nai tini one sobi meya je CPM omo sujara khlaika sengtabo asa khlayo CPM khamai thangka tabule sini borone babe khub kahamungna na so tabuk jodi obo haijarabo jodi omo haiteisa CPM na ideology hai khlaina tabuk sini respected honorable sini MLA bo jodi omo hai khlai tong kai so abona sangwan sangnai GMP by CPM ni kono different between kereyung ma hai CPM ni GMP by CPM ni kono omo pathaka kereyung ma hai same omo hai kena tabuk bo asa khlayo bo je khlaina ni nai temane aba CPM ni ideology nang khaklai phiaba ta usmung asai mani hingke nang je samani fatar hasini sukli eba abo chokranto ngi mano nei phiaba ba hai chokranto kotoro actually tabuk jetanine social media tongara borokongkha neutrally babe tongnani nang karon kaham bobo kubui bobo bomono kok jodi lukuni buskanga tobu khangka lukorok sabangnai
haikaba bo borok ni kok no lukuni buskanga tar tui fekangkai a borok no lukurok accept khlainai abo haitebo mane abna ang tobo mani bo saya hiya tamni bagai tobo ya abna bang saya actually borok ni bukhabi singo tamo wan chubai tong bukhabi singo je wan samane aba bukhuk tin teplabo so tini sini honorable je MLA bini bukhabi singo je wan chubai tong mane abo lukurok ni thaniwa bosrai saike bukhuk bai teplai reka so abo bini feeling je borok ni bagai haikaba sini nation ni bagai boje wan chubai tong mane abna bukhuk tai teplai mane sini borok sini lukurok nukha tabuk saiman khaje bini feeling tamo haika bini ideology tamo haika bini target tamo abo srai ke nubi thangka abno srai ke tubuna ni bagaina middleman haika ba social network da tongmani nango aboni bagai ang ani opinion abuna data social media ni jara samang tangai rok aboni bagaina ang kha khlayo nation ni bagai haika ba nation ni bagai jara samang tangai rok sotik bagai samang tangai tongmani na sotik bagai na tuinai lukurong ni thanigo omo haike khunung mani baskang teibo sini kabang tibrasa bosong ni bisinga kabang society hinai sagna porisere oinai samang tangai tongnai rok tongo borok nobo omo haike na tuinai lukuni baskango srai borok ni feeling haike ba borok one shot mani abono tubui funuka angka teibo janai na hana ang khakleya abono teikite aba to thik no tongo je media ni samung klangai phiaba tabuk salcha salni ya gulo na nungni khukti bathaching khanaka salcha salni ya gulo na ting bisi gatal haste ganangai obo hai bisi sapano sungya ko haste ni lukurok balai khe khatong khajan bisingti ya sakna thangai tongo bisi gatal no abo hai jorano borok ni khawo confusion borok ni khawo kaisa atongko sristi khaimani hai nuknakha phiaba hobo jorada kobangma sinai nungnai roni khukti koksil chamung ti haja ka je asek bisi kolok ma tam tong ini ting bisi ketal ni salta salni ngobo haike controversy khlai borok no ore korai khaya nei abo no se sungmung ta media rok boti ke samung khaina nangnai ningwan chok na media rok ang tasinga abo no saka ang media dara social media ni jara samang tanai rok borok no ang ani ব্যক্তিগত ভাবে ang against thangya haitna ang jete sanani naimani hingkai je jorawo je borok wan sagai samang khlai tongmani jorawo bo borok ni feeling bumotei bo borok ni wan sakma buma hai bo borok ni ideology buma hai society ni leader saman thangka hingkai lukurok tamna nai lukuni bagai buba acceptable alukuro buma hai kokno sakangkai buma hai samang khlai kangkai tini tibra sabosani bagai abo acceptable ongnai abo tabuk jarabo jeta sawoi goje statement rimani a statement na lukurok ni buskanga tubui femani abo ani ব্যক্তিগত ভাবে এনকে abo সঠিক jarabo সঠিক kokno je borok wan sagai sanai a borok ni characteristics tabu lukurok saimanka a borok ki society ni bagai leadership ongnani acceptable de naki borok ni bagai ba society ochugia abo tabuk ni srai ngi thangka so abo ni bagai je kok samane abo lukurok bibranto aunani kogia karon tamni bagai inke sini kabangma sanai rok social media ni bisingtei saka a je sanai borok bahaina social media ni bisingtei ke lukurok ni jeta haikaba society ni leaders rakbai boje kok mong haikaba bini akok na teinai lukurok ni thaniba kok srai ke rejak tongo abo ni bagai tibrasa bo songni tabuk je during festival na te jato tiarong bai jak ojarawo sini honorable je MLA bo samane a bini kok na lukurok ni abo accept khlaya hne angkha khlayo karon tamni bagai ingai sini je level ni haikaba je organization teinai bo kok silsa khatiring festival na a organization dongni jara netritwa tanai borok bahaina sini honorable MLA bini a kok na protibar khlainai social media bo already kok sarabjak tongo haikaba social media ni bisingtei lukurok ni thaniba kobongmung tongo inka ani bo amon tongnai honorable sini je MLA bo khoroksa state ni assembly ni khoroksa member bo amo hai khoroksa educated ongtei khoroksa sijang nukja khaikaba society ni bagai samang tangna hanai je da nawi phaijak a borok jodi amo hai jarabo jodi bo amo hai sawi tongo hungkai
abo ani opinion amo tongnai bo sini lokorokni bagi hekaba tabukni a situation bo bini je educated mani bini je sijak mani bini je bo ব্যক্তিগত ভাবে bo je angmo hai north east level India level world level hekaba onno state by je compare khlaioi bo je history to boine ara mention khlainani angkha khlaio bo jete educated ni ব্যক্তিগত ভাবে one shop mani abo society ni thanigo hangkai bini a educated ni je what hekaba bo je serungmani abo society ni thanigo acceptable umyana hane angkha khlaio kharaksa sijang nugja borok jodi Tibrasani history na jodi ignore khlai tongo hangkai a borno kesi ni Tibrasani society ni borok bona accept khlaina leba so ani ব্যক্তিগত hekaba ani personal opinion te ani organization ni madhyame ang abono sanan musungo bo kharaksa society ni unacceptable borok singnai na hane angkha khlaio हामबाय